Shiga hkam da la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning, April shata praw 4 ya, Rada, 18, Hkyen 8, Rumhpang 2 shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna, tishna tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Hpaji Dap a masing kata, Maidayang Muklum kaw, hpaw sharin nga ai Vocational Palata Hpaji Jawng a bat 2, Level 2, jawng yu lamat shagrau hpawng lamang hpe April shata praw 4 ya shani Vocational Training Center kaw galaw ai re. Jawng yu lamat shagrau hkam la lu sai jawng ma yawng marai 21 rai nna, hpawng lamang hta Ginjaw Hpaji Dap kawn du sa wa ai sara kaba Marip Naw Htoi kawn, jawng ma ni, kanu kawa ni hte jawng a ra wa ai hta hkan nna, karum madi shadaw la ai karum ningtum hpung ni hpe kanbau hpaji jawng grau nna, rawt jat wa hkra matut nna rau jawm shakut sa wa na matu ya na zawn shatsam mungga hta tsun shalawm ai re. Dai ma ni, batch 2 ni mung, level 1, 2 ngu sai, 3 dum na, awng dang hkrai ngut, yu zawn hpang ai. Batch 3 mung, batch 4 mung, dum na hpaw na shara ni hkrai tut shada na, Ginjaw Hpaji Dap a yaw shara hta, dai ma ya gaw, 2026 kaw na 2035 gaw, shi ni masin tai dan da sai. Ndai ma, anhte vocational hpe n nang ga. Ndai kanbau lata hpaji jawng gaw, asak naw ram ai ramma ni grau nna, madang tsaw lata hpaji sharin la let kanbau magam bungli ni hta shang tsap galaw lu ai ni byin tai na matu, madung yaw shada let hpaw sharin nga ai jawng rai nga ai. Vocational kanbau lata hpaji sharin jawng hta Electrical and Electronic, Civil Engineering, Mechanical Engineering hpaji ginhpan subject masum hpe sharin ya nga ai rai nna, level masum du hkra sharin hkam la ra nhtawm, level langai hta sharin ladaw shata kru du hkra re lam jawng komiti kawn chye lu ai. Ndai lata hpaji sharin jawng hpe lai wa sai 2023 ning, November shata 23 ya shani kawn hpaw sharin wa ai jawng rai nna, masat yan lahkawng du hkra rai yang, jawng ma marai 40 jan hpe sharin shalat ya lu sai lam shi sawk lang yaw yung shiga jaw da ai. Sumpwi Yang ginwang kata mare kahtawng shagu hta ginwang komiti kaw nna woi awn ai hte ginhtawng jawng Jinghpaw laika sharin ya ai lam galaw nga ai re. Mare buga kata Jinghpaw laika hpe laksan sharin ya ai lam n lu galaw ai re hte, Jinghpaw laika chye ai ni mung n nga ai daram re hte, kaga hpunau ni mung anhte amyu sha Jinghpaw laika hpe chye lu na matu shada lakawn lanawn la ai hte, ginhtawng aten lanam yak hkak ai jawng ma ni a matu, buga kahtawng shagu Jinghpaw laika chye chyang rawt jat wa lu hkra, yaw shada let ya na zawn Jinghpaw laika sharin ya ai re lam, komiti lit nga ai salang langai tsun shana ai kawn chye lu ai. Sumpwi Yang ginwang kata Jinghpaw laika sharin jawng ni laksan n lu galaw shi ai rai tim, nawku hpung wang lawk kata na, htup manu ai shara ni hkan sharin ya nga ai re hte, ginhtawng jawng Jinghpaw laika sharin ai lam hpe shara kru kaw sharin ya nga ai re. Jinghpaw laika sharin ya ai lam hpe lai wa sai 2024 ning kaw nna sharin ya nga ai gaw masum ning rai nga sai lam, shi sawk sinna shi shiga jaw da ai. Hpyen koi yen ai kaw na bai wa sai Pandawng mare masha ni kawn April shata praw 4 ya shani Bumhpa bum Kyuphi bum gaw Kyuphi hpawng lamang galaw ai lam chye lu ai. Ndai zawn Kyuphi hpawng hpe 2011 ning a shawng daw aten ni hta mung tingnyang galaw nga ai lamang rai nga ai hte, amyu sha ni yak hkak hkrum sha nga ai kata kaw na lawt lam lu na matu yaw shada let galaw ai re lam mung chye lu ai. Pandawng mare masha ni gaw moi hpyen n koi yen shi e ten kaw na, ndai Bumhpa bum kaw laklai mabyin ni nga ai majaw, hkalup hpung woi sara kaba ni hte mare up hkang salang ni kawn wudang jun akyu hpyi shaman la nna, shaning shagu April shata hta akyu hpyi hpawng lamang galaw ai re lam mung chye lu ai. Dai ni na akyu hpyi hpawng lamang hta mare up hkang salang ni hte hpung woi sara ni, mare masha ni hte malet nprang mung masha ni marai 100 daram sa du shang lawm ai hte, galaw ngut kre sai re lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Magwe Paungmyu hte Myaimyu jarit ni hta Sit Kawmishin kaw nbungli bawm ating ting jahkrat gasat ai majaw, mung masha hkra hkala ai hte dum nta nkau hten za ai lam nga ai hpe chye lu ai. Mandalay Nyawng U myu Chawng She mare kata Sit Kawmishin kaw laknak kaba gap shadam ai majaw, mung masha marai lahkawng hkala hkrum mat ai lam nga ai. Sit Kawmishin kaw Sagaing, Myau myu Nabet mare kata, gasat poi byin ai lam n nga ai rai tim, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai mali hkala sawng mat ai lam mung nga ai. Kayin mung Ginra, Myawadi hte Walet mare ni hta Sit Kawmishin kaw nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai lahkawng hkala hkra machyi mat ai lam Ginra masha ni kaw chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.